Ges I 5 mlynedd hapus iawn yma'n chwarae'r gau Bob Parry yn Llangefni, tua 10 yn ôl. Yn cynnwys unig dymor y clwb yn uwch gyngrair Cymru. Doedd y flwyddyn yn yr uwch gyngrair ddim yn fel I gyd, ac cyrraedd y 4edd rownd o'r gwpan, colliodd yn hanes ni ar gicia'r smotyn yn erbyn YMCA Casnewydd. Ond y tro yma, yn hytrach na bod yn destun y sioc, Llangefni sy'n creu'r sioc. Llanelli o uwch gyngrair Cymru oedd yr ymwelwyr yn y rownd dwytha, a gol Alan Mark Owen, yr oedd bechgyn tre'r sosban, adra efo'i cynffona rhwng I goesa. Ac I weld os di'r ogia'n ffyddiog o greu sioc arall penwythnos yma yn erbyn Llandudno, a ni draw I ôl nhw'n ymarfer. Chris, da ni wedi bod fyny'n Cae Bob Parry, dwi wedi cael blas yn ôl wan de. Dwi wedi dod yn hen git o fi. Chance am gem? Oes, dwi'n gwybod pam dwi'n bod mewn ffom yn car. Yr achlysur mwyaf yn hanes y clwb ar di? Yndi, yn enwedig I fi, fel reolwr Llangefni. Mae o'n just un da ni gyd yn rili edrych ymlaen I. A fedro'n disgwyl, dweud gwir, fedro'n disgwyl I cael yn testyn ebyn nhw. James Saxon, capten Llangefni. Ti'n edrych ymlaen I dy sadwn? Yndw, dwi'n edrych ymlaen. So, gyda ni couple of days ram, neu few days I absorbio gyd fewn a ti'n meddwl dda i'r clwb to. Ra, Jen? O, sy'n ma'n mynd le? Twy'n menig. O, twy'n menig. Twy'n menig am bosman. Gerallt Jones neu Jerry neu y legend fel dwi'n galw chdi. Dwi'n gwybod wir. Ys ti ddysgu fi bob dim dwi'n gwybod am bel-droed. Ia, lle pellus di cymaru fi. A ti dal yma, Jen? Yndw, yn ôl tymor yma o'r dechrau'r tymor mewn ffordd, chwa. Dwi'n cofio yn y gêm ar ni golli yn y 16 olaf ni, dwi'n meddwl. Na chi, ia. YMCA Casnewydd. A ti'n gwybod beth, ni wedi spotio chwaraewr arall o gennym ni, Kev Lloyd. Kev Lloyd di, mae Kev di dychwelyd yn dod o Llanrug a mae'n outstanding. Mae di bod yn ofnadwy dda I ni chwarae teg dda. Os dwi'n cofio'n iawn, fo fethodd y penalty ar ei rynnu allan yn y gêm yna. Dwi'n gobeithio ni ffordd I dimio hyn di sadwn digwydd. Paid â gadael o gymryd penalty. Steve, dweud fi gynta iawn. Ia. Ti'n hyn Faint oed dwi? Ia, sut wyt ti dal I fynd a dwi fan hyn yn efo sgorio? Wel, dwi'n yfad mwy na chdi, dyna pam. Dyna fideo, ia? Dyna fideo, ia. A da chi efo gêm anfarth dy sadwn? Da ni'n mynd yn iawn, sti. A dwi'n bach ar rôl ar funud, a gath I gret o wyn yn erbyn Llanelli, a gobeithio na ni'n un peth dy sadwn erbyn Llandudno. Felly Llandudno dy sadwn, a ti di wneud y waith cartra, os gen nhw manna gwan? Oes, dwi'n meddwl bod bob tîm efo. Mae o I gyd yn dibynnu pwy mae Iwan yn mynd I reid allan. Fydden ni'n disgwyl amdano nhw, fydden ni'n gwybod bob dim amdano nhw a rwn I bob dim iddo fo. 34 diwan, wy'n toed ti, Chris? 33. O, na foli, well yn syth. Ifancach gorau, de. Dwi'n hun ar ddau na chi. Cwestiwn mawr I chdi, de, Steve. Be di'r bwyd ar ôl y gêm, dod yma? Kebab. Dim hot dogs, o Na, dim hot dogs. Dim loads gos o hot dogs. Mae'r ogiau mwynhwylio da a mae Chris Bach yn gwneud waith cartra, so gown ni weld dy sadwn os fydd Llangefni'n creu sioc arall a cyrraedd 8 ola Cwpan Cymru.